23 шілдеде кешкі сағат 20:00-де түркі әлемінің астанасы киелі Түркістанда Орталық Азияның ең танымал әншілерінің қатысуымен болатын ауқымды концертке шақырамыз. Сіздерге аңызға айналған Ринга тобы, танымал қырғызстандық нон-стоп дуэті, өзбек әншісі әрі актриса Ситора Фармонова және Central Asia's Got Talent жобасының үздік қатысушылары әртүрлі жанрда өнер көрсетеді. Кештің жүргізушісі танымал продюсер әрі тележүргізуші Серік Ақышев және Дамира Сайлау. Дәл осы күні Орталық Азияның шоу жұлдыздары бас қосатын осы жаздың басты оқиғасын өткізіп алма. 23 шілде күні Алтын Самұрық театрының алаңында көріскенше, басталуы 20:00-де. Кіру тегін.